Hola familia, bienvenidos a mi canal. Mi nombre es Nancy Nevares y estoy feliz de que podamos compartir este tiempo y este espacio. Y el día de hoy, ¿de qué creen que les voy a hablar? De la leche dorada. Y para esta receta, el ingrediente estrella es la cúrcuma. Pero déjenme platicarles qué otros ingredientes vamos a utilizar. Y vamos a utilizar leche de almendras, una taza, una cucharada de cúrcuma, una pizca de sal, una pizca de pimienta, una varita de canela y una cucharada de aceite de coco. Y es importante que sepamos por qué es importante la cúrcuma. Bueno, la cúrcuma es originaria de la India. Contiene compuestos con propiedades medicinales llamados curcuminoides, pero dentro de esos curcuminoides el más importante es la curcumina. Y la curcumina actúa bloqueando una molécula que es la responsable de que la célula se inflame. Entonces, al bloquearla, pues actúa como antiinflamatorio. También otra de las propiedades es antioxidante y bueno, dentro de otras muchas características que tiene la cúrcuma. Bueno, vamos a empezar, ¿les parece? Ok, vamos a poner una taza de leche. Aquí tenemos la taza de leche, la cúrcuma, la pimienta, la sal, el aceite de coco y bueno, vamos a revolver a que suelte un hervor y lo vamos a degustar. Entonces volvemos en un momento. Cuando ya esté lista, nos lleva más o menos unos 3 minutos. No la pongan a hervir, nada más a que suelte un hervor y ya la pueden degustar. Ok, regresamos. Y bueno, listo. Tenemos ya nuestra leche dorada lista para degustar. Y bueno, solo quiero decirles algunas cosas que yo lo he tomado durante una semana. Y algún detalle que yo he visto en esto nada más es que me puso los dientes amarillos. Entonces les recomiendo que inmediatamente que lo tomen se laven sus dientes y si tienen brackets se pone la liguita que utilizan para los brackets, también cambia de color. Entonces, bueno, es el único detalle, pero de ahí en fuera los beneficios son magníficos. Entonces los invito a que preparen la leche dorada, que la degusten y bueno, nos vemos en otro video. Muchísimas gracias por compartir este tiempo y este espacio conmigo y hasta la vista. Salud.